Beton né. Ini jadi Pak Jet. Pak. Pak Jet. Pak Jet. Cepok. Jet, jet, jet. Jangin. Ada. Pak, Pak Jet. Tuh, Bang. Terasa ini. Nah, engkén. Cuma di tiang ini jangin. Gua ngopi, gua ngopi. Jangin Bapak Jet, jangin. Tuh, Bu. Congah, sing lihat, itu jangin, Jet. Asal bergerak, kasih jangin, Jet. Murid Jet, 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 Jet. Bapak Jet. Mbak Jet. Mbak, Mbak. Kuat. Jalan, pinter, tengah-tengah, bini yang Jet. Aduh, Adi kita dia ni tak tahu. Jangan itu, dia Mbak, Mbak Jet. Untuk itu mesti akan buang, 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 cepokan Mbak, Mbak Jet. Untuk kamu. Jet. Beng kuda cang congak begitu. Angin bang bergerak, misi jet. Ada pergi di dia itu Prabowo sing. Mau asal bergerak, angin asal bergerak. Ini baju setelan terus bertaksi meluput. Kayak ombak berdua-dua. Sekenang. Pipian mencueng. Ada pun abang ngetekin gini. Orang yang ngecepok kan jet-jet. Mau kok jet gitu. Udah dalam ngayah bedak perut musah buka sedut dah. Jet, gitu kan nyeruai nyeruai. Oh, bedak sang oyong. Ini urun masjid, baru mau masjid ngoyong, udah ngoyong masjid. Terus. Ada beragina sing ada ngurungan. Ini kan bapaknya sing ngelit-ngelit. Itu nih Kak Bendi. Ini, ini. Ini. Nih, Ning Dori kalian dia anak SMP. Oh. Oh. Tukang suling is sibuk di dia. Ais. Bisi lagi-lagi dah. Ais. Cang sing ngetarang. Ais. Dek, dek. Gagal, gagal. Wah. Pecah, pecah. Suud tadi. Ding dong, ding dong, cek. Ding dong. Suud. Ding dong, ding. Mangku, boleh nyoba sini. Sudah. Tinggal sim sud. Iya, lanjut. Ini jalan yang ulin penabuh. Sud, ayo kali ini berdua mesti angut-angut gitu. Kalian mau beli. Ai, ai. Ai, ai. Gila. Cuan. Tenang, mau ngelek sampai congak. Aduh, pergi nunggu siap nunggu gamel. Oh, minggir. Sing dia mabayuh namun. Suwun ah, suwun. Dia kena ji sebenarnya. Woi, boleh nggak ji? Bener mas kawan wan. Suwun. Cing. Suwun. Eh. Nah, kengken sebenarnya sing panas dulu. Masih demen ya, cang orang dulu cang sing idel, engke maksud. Dulu cang kita mau pesu mau orang suruh cang tidak gambar mesti gengget-gengget angut-angut tukang suling gila-gila nah engke maksud deh. Uli hijau. Nah, engken. Baju kan abu-abu cara supir taksi belubat nengken. Sekenang udah ada nggak pergi kerja sama yang baik asal bersuat-suat udah mau gambar nak engken. Baik. Jadi dia tuh kali umai engken kena. Nak engken. Baik. Bang kenang kenyingat-kenyingat mau beli engken. Bangun, baik. Bangun. Jang gedeg nih. Enggak. Orang suwun-suwun nih magamel kerja sama yang baik kan congak dan di dia kerja kerja bosor kan lu magamel. Tuh, nah, kéto cara uling tuli kan banyak mengidang, ada menggambar kerjasama yang baik, nyet-nyet, bepelih, mesti kedék. Nggih, mesti bujuk bang, kadén bagus, mesti kéto. Nggih, kena. Nggih, nggih. Yang kedua nih, lu main udah nggih. Itu caranya. Ngidang-ngidang. Gak cang lah bayunya kéngkén. Nges bahasanya. Cang sing urin Cina. Main banges bahasa ngigel. Nabuh kéné. Cang kéto. Ngigel pating baju. Tuh, caranya kerjasama yang baik. Ada beragina pasti sesuaikan. Orang besuud, besuud, uling-uling nu kejét, kejét kan lah, artinya betawang, cang sing ngigel, sing kéto caranya. Enggak kena sebenarnya kena. Masih terima aja orang uling-uling, kan cang sing nanti pesu. Tuh, lun ci terus nelpon orang ngigel, bocah nyak ngigel, suud nu ci megamel. Kan kéto caranya. Lu ngigel, ngigel, sekarang martel main-main. Ini lewat benyen. Nah, nih. Warga Penabuhan, sing. Gak. Nas masih yang tumbén, ngaturang ayah, umur-umur, ngaturang ayah, sing ada Penabuh urin suud, nu ngigel, nyekel mau berjalan, berjalan. Ini lah mana aja. Nas pasang. Nyen, gue kelamah jadi. Nyen, dia bangun, nyen. Oh, ini undang masalah. Ada yang resepsi kan? Sing nguit-nguit. Nih, bos yang terima kayaknya nih. Bangun. Lah, itu, Ben. Mas, mas. Yang sing ngetarang. Nyak nyuling, nyak sing. Kadung panas, kéweh. Kan gitu caranya. Jangan punya ngaturang ayah. Sesuunan apa pergi, nak demen ngaturang ayah. Siap! Lu tukang suling Blok Acung. Suud, ngono uling. Ini caranya kan kerjasama yang baik. Masih kadang tuman, gitu. Untung jani di pura, mara dini umahé di Acung. Ada yang cang takut. Yang lidian ini sing takut, rebut cang jak mundur. Cang mah kamal lidian cili kalau jak mundur. Mungkin. Mungkin lulih, timpal, timpal. Cang lulih. Mas suasana. Pokoknya jadi acara males. Ini yang setuju main maju ke panggung. Duel. Cing, cing. Ini lah gede bangsat gitu. Masa? Ya kena. Nyén kada kowe. Nyén pesu. Urin. Mekah berjanji. Peduli. Oh, belum kati umurnya. Oyong-oyong tuh ngundang masalah. Gitu caranya bu ilang, mood ngigel bu ilang. Padong emosi lu di sing nyak gitu. Gitu caranya. Nah, masih terima main maju. Ya onyang. Ada baju setelan muak gitu sombong. Itu kena. Kok tepak bin? Gong, tepak. Apa? Suling, upin. Bangun, bin. Bangun. Bergerak maju, sebergerak kalau pandang nasi. Maju. Maju ya sing bani. Bau sikat. Ya, mundur, Bang Wang, mundur, dok, kita sana kerjasama yang baik, pun udah urin. Kalau bocah urin suud, suud, kalau urin makejét, kejét. Kan congak tadi beragina, kita mesti gak, meko, suud, mesti ngupin suling, mesti kelentang, kelenteng. Kalau gitu, cara mesti sumpang. Enggak, kita berdua-dua, nak kong welang, kadang ngurin, kadang ngurtain. Tuh gitu caranya. Punya penonton penampilan, nyén pepalih aja konyang sesuunan sing penabuh, sing penari nak konyang, nantosang sesuunan apa dewi sing penabuh pepalih kerjasama yang baik. Udah wajib. Tuh nih. Kemudian mesin tepuk tangan. Udah saran. Udah besok pergi ke dalam sih. Udah selesai. Udah maju. Bro. Set, bro. Tuh, cang tolih, oh. Eh, sudah bocah jelema aja. Ujang lewat nyerengseng gitu. Cang pragina né. Oh, pragina engkén? Sing gamelan. Mai né, mai malu ngorta sing belengah. Duh, ci kan duh cang peliang mamanes, cang uli tuni ba mamanes, ci mara teka lagi mamanes. Sing nawang unduk benehné matakon di timpal nak kéngkén, timpalé ngaukin ci silih-silih. Matakon nak kéngkén, cang. Duh, Bang Nawang, Pak Nawang unduk. Lemesan, lemesan. Tadi, apa orang lagi lemesan tadi? Ci sing ngalamin makanya ci bani orang lemesan. Kéngkén lah. Kéngkén, kéngkén sakenang matakon. Kéngkén lah né adi. Adi anu adi. Nah, lebihan arak cai. Dong adi emosi adi kéngkén. Sing masalah lebihan arak, sing gitu caranya kerja sama, asal ada penari, ada penabuh harus kerja sama, kéngkén caranya harus kerja sama, pang sukses pementasan, pang sukses di Betara Nampak Pertiwi. Cang ngigel, masa cang nu ngigel di besuut, cang besuut, yun nu magamel. Nggih kenah lemo to. Orin tu bin cang orin ci. Lemesan. Yan ci pedidian, ngendah ci ngomong, tu kan aja keliu. Memimpin orang banyak paling sulit. Jangan segampang Anda memimpin diri sendiri. Pikirkan loh. Gamelan beriak beriuk banyak. Bana encap, encap, tabuh. Yan ajak liu kéngkénang carané memimpin. Yan dadi orang pendidikan, kena cing ijan, ngajanang, ngelodang, anginang, awalang, boleh bebas, tapi orang banyak, pikirkan dong, lemesan. Oh, nak ya, kawan. Jak emosi ini. Apa kang penabung, eh? Ampunang tersinggung. Jadi ja kerja sama, kéwanten. Nah, niki nak pendidikan nganggo kita, yén tiang nak, wéh, yén tiang napi gamelan tiang sing peduli aja. Lah, nak kata orang dia jaga ketuang nih, bani gitu. Oh, ci bolos apa gamelan sing peduli? Bener. Nyak, kan? Oh. Nah, lagi gamelan ci besu coba, yén sing uledan coba. Nah, orang lemes-lemes angin. Nah, malu kan sing magamelan dia. Jani gamelan lah. Dia anak pragina kolot, ya. Beton nih. Nak ngujang sing opak penabuh sing ngaba beton nak engkén. Lemesan. Nak engkén, Bro. Gamelan apa, Bro? Gamelan angklung. Gamelan angklung, gamelan apa? Bangké. Dongcang orang bangké. Men ngujang sing ngaba bata gitu nak engkén maksudé. Amun sing demen kén pragina tudung, leklek bela angklung, gamelan nak. Iraga sing né kedes né. Pas sing jelék, saya né. Mana aja mapedangsan. Bukan Anda yang menentukan saya mati jadi manusia. Keliru sebenarnya Anda doang. Lemesang tuh. Nak kéweh mimpin ajak liu. Kanggo keneh ci nak kéweh. Ampunang tersinggung. Kurang ci buin. Hah? Lemesang buin bungut ci né. Cang gén kéto ci bes bener buin angklung. Nyemak bata ci gén emosi apalagi cang. Benehné kéngkén? Benehné kéngkén ci ngurin sing memilih gamelan, cang benehné ngurin di seken, ci ngurin cang dua, ngurin padidi sing bisa. Ngurin cang sing bisa. Sing bisa, makané kéngkén da ci ngorang sing aba bata, ngurin lemesang, lemesang ci ngaba bata. Kéngkén? Nak kéweh mimpin ajak liu. Boleh cang kéweh ngorang mimpin ajak liu? Men? Lah unduk itu kéto aja. Anda generasi. Kalau memang benar, tolong kerjasama yang baik dengan ngadakan pergi tua Pangeran Bangka. Sing ya Pangeran Bangka, da cang arang ilonin penabuh. Cang ada pelih jak penabuh. Men? Ih, biar cang pelih tabuh cang. Nah, kéngkén? Kéngkén kena sini? Lemesang tuh. Araké makadon nih. Cang biar pelih tabuh cang, tapi sedikitnya cang ngigel. Ngigel cang biar ja pelih cang nak pesu, penonton di saksi cang pesu nak ngigel. Biar cang bedik. Bener yang dia gamelan cang apa tuh? Gamelan angklung. Gamelan bangké. Ah, bangké. Kéngkén pantasné? Ngigel cang. Ada bangké ngigel. Bangké bertentangan, kawan. Sing ya bertentangan, awak pragina dan kerjasama. Nah, bo cang bo memaafkan, ci memaafkan penabuh awak pragina apa ya gamelan aja igelang, ibu ne pesu. Mesti itu aman, nah. Mungkin. Cai ya cang patuh, Anda manusia, saya pun juga manusia. Wujud Anda dengan saya sama, tapi beda latar belakang, kemampuannya luar biasa, tidak bisa disamakan. Ya, apa pesuang ibu ni igelang? Cang uli pidan dadi pragina. Sing cang ngigel. Eh, duh, duh, duh. Pasti galak, pasti galak. Sing pasti galak, ini nak calonarang, da Betara napak pertiwi, benehné cang mamanes, ci da mamanes, calonarang. Apa kadén ci? Engké calonarang? Calonarang nak serem. Serem. Da Betara napak pertiwi. Di Pura Dalem ci ngaturang ayah. Pura Dalem nih. Sayan seni. Seni? Seni. Calonarang? Serem. Calonarang serem. Adi banyak orang serem. Iya, nyén sing nawang calonarang, apalagi calonarang digalakan mula selem. Utuh Sayan, Klungkung. Getakan nyén sing nawang, gempar bumi Bali kadi masuk koran di Jakarta, Jawa Pos kadi masuk pementasan calonarang di Klungkung bangké matanem. Ané di Getakan. Getakan. Jawa Pos kadi masuk. Bangké matanem. Matanem serem. Ci ngaba bata mai ci. Tuh di Getakan. Ngendah bangké matanem. Yén cang jumah cang di Bangli. Bangké ni madéngdéng doang. Né sing menawang kesenian. Nah, calonarang téh serem tuh, lén konténné sing orta gitu. Calonarang téh serem. Di Getakan Jawa Pos mengakui, Bali mengakui, serem bangké matanem di calonarang. Bangké matah matanem. Bangké matah? Matah. Bangké matah. Matanem nyén sing nawang. Cang ngerti kén bangké, bangké matah. Bén, oh, matanem. Matanem. Yang cuma cangé bangkéné lebeng. Yang merebut nak ngalih. Liaké lemah-lemah, ngalih bangké to. Bangké apa lebeng? Bangké guling. Jangan berbicara berdasarkan fakta doang to. Sing orang ngaé-ngaé kan. Sing ya kéto, artinya jani apa igal calonarang sesuaikan, kasal bang orang calonarang uling tuni pergi dana konyang igal sisia. Otak gedé, penasa konyang igal. Yén cang sing cang igal. Sing cang igal engkén. Uling pidan ada pergi dana paksana nah. Nyén sing uning masyarakat. Sayang. Hah? Yén cang ngigel sing taén, no, sing nawang-nawang madan ngigel, mungkin keberan tabuhé cang sing peduli, cang. Oh, ci sing ngigel? Sing taén. Pergi napa pesu sing ngigel, soléh-soléh? Soléh? Apa? Memang soléh. Pergi napa pesu sing ngigel? Drama gong. Nyén sing uning kén masyarakat. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Untuk menyampaikan informasi lewat drama gong. Enak. Sang orang sing. Oh, jeman-jeman. Oh, yén drama gong sing mesti ngigel. Ngigel. Contohné kéngkén? Oh, contohné. Rek. Inu, inu, Pak Biong. Cang sing peduli Pak Biong, cang jadi sing. Ngaurang Ida dané pamedek sareng sami, titiang drama gong. Simpel, sing cerita. Wah, yoi, Nasaruddin. Eh, bangsat ibu, eh. Aduh. Dadi orang gitu, dadi orang bangsat, ci bangga dadi pemain drama, jadi bo sing ada ngupah dramanya karena drama gong nguluk-nguluk. Petang ci ben jani, ida dané konyang dadi saksi, ada calonarang, jadi cang bani berbicara fakta. Ada bukti, ada fakta bahwa 100% drama gong nguluk-nguluk. Udah saking ngadeg nah. Nengken. Ci, ajak cang uli Bangli. Uli Bangli. Pak sing jelek. Bumi sayangnya, Bang. Cang pemain drama. Tumben. Di Sayan ci ngorang drama nguluk-nguluk. Pergi apa, ci? Cicing ibu. Cang bani berbicara ada bukti, ada fakta. Cang kan main hakim sendiri. Sing ada main hakim. Lapor aja lu. Silakan laporan. Di sombong tu, Bang. Iya, drama gong nguluk-nguluk, nguluk. Apa bukti ni? Ci pemain drama. Nah, nah, siapa sih? Mungkin ada di sini aja, nah. Apa bukti cang nguluk-nguluk? Drama gong nguluk-nguluk, nguluk. Nah, orang jadi nah. Ci pemain drama. Ida dané pencinta drama gong. Saksi nah. Apa bukti cang nguluk-nguluk? Ci pemain drama. Ngomong kecil. Ada raja, ada patih. Ngomong rajané kén patih. Paman, Paman Agung, Paman. Ajak yo, matiang yo di alasé. Majalan patih. Bo tawang jaba pura dalem ngujang di alasé orang. Sing mula drama nguluk-nguluk. Ada putra, ada putri ngomong putra. Adi, adi jegég saha déwa. Dong cingakin né kupu-kupu di taman. Bo tawang jaba pura ngujang di taman orang. Ija ada petang kupu-kupu, bo karuan penonton kupu-kupu orang. Wuh! Bukan sini. Sing ngidang ngomong, cang. Ngene ramén pamedeké. Jelema di telun ngidang matiang pragina wayang. Oh, ben sing upaha dramané. Nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk. Nguluk seken. Drama gén. Drama gén, nguluk-nguluk, makané sing ada upah. Drama gén sing ada upah jani. Calonarang. Nguluk-nguluk. Sing melang ngomong Gianyar, adi drama, adi calonarang orang ci nguluk. Ya biar, kayak berarti. Calonarang ngetren. Woi. Calonarang nguluk-nguluk. Woi. Apa? Adi calonarang nguluk-nguluk, dija buktiné calonarang nguluk-nguluk. Penasar wijil, tunian pesu, Hah? Sing dinguan cai. Nggih. Wah, inggih titiang Naraka dados parekan iriki ring Kediri Raja. Karan budi Sayan lek-lek Kediri. Yén Kediri Tabanan, ini titiang Naraka iriki ring Sayan, mara beneh. Kang orang ci nguluk. Konén pragat utang ciné bebayah, cang. Sing ya masalah pragat, sing pragat, né kéto cang ajak ci dija mamarekan. Bedija ci. Guminé kéngkén. Grubug. Gumi Grubug, cang ajak ci maan tugas, jani majaga-jaga apa né makada grubug to, beneh né dadi untang ajak raga jak dua. Cuma diujag ajak ci lemeng ngelengah. Kawan ci makada kéné. Apa makada kéto jani majaga-jaga. Oh, kéto? Men. Nah, ada ja pang panggil nyén ja makada gumi kok kéné. Cang sing tawang, yang penting matur nengeng, sing apa kena bedak. Iki carané nunas ida patut né. Alih, pang selamet ya. Ané suba mati, apa ketemu? Ané nugelang, apa ke rumah sakit? Tuh, nak ngoyong. Dong, dong. Nyén maksud cang. Paling jelur. Jadi gini nih cara. Baik. Baju nak bulen, coba gedénang boya ci, jani ngembang arah kancang. Mantra pang seken masih cer diajak mau pada pura. Nah. Inggih Ratu Wayan Koster Cokaca. Giri Pasto Rai Mantra. Arta Kembang Wiryastuti Agul Suradnyana Gianyar Suwirta Si Matri. Ci mau beler, Ci. Ada mantra suruh gubernur bupati, mana? Tuh, tunasan, nyén tunasan, sing ada lénan, men. Woi. Nyén ajak, Ben. Yén ci ajak cang, tutur liunan, terus ini bukan apa? Celuluk sing masetel. Adi gitu nih. Lindang-lindang gitu. Nang cang sing balik kemu. Hah? Sing balik kemu. Adi gitu nih. Patuh jeneng cang. Tuh, bungut. Bungutné dong tuh. Hah? Ya, ci kan bungut traktor, ci. Mai. Mai. Biasa ya, bukan mau jalan, kan, mesti gitu. Nah, gini lah. Laguné nyén. Apa? Ayo. Adi kéné goboné. Aduh, adi kéné goboné, ayo, kéngkén, kicing, ibu, ya. Hah? Nyai apa, Cai? Nyai. Adi kéné, adi kéngkén, adi. Pelih apa? Pelih apa, adi? Pelih pulas. Adi pelih pulasé kéngkén, adi? Oh, pulasé kéngkén, adi? Nungkayak apa melingap? Melingap, nungkayak, gitu. Boya melingap, nungkayak. Kan miring aja lagi ibuné lagi. Adi bisa makannya bungut benang ini nah. Apa? Sing pas. Hah? Coba cang nakonin. Eh, ini sebenarnya. Nah, kamu? Waduh. Né ngawang. Adi matané jelek ini. Makonin sing adi fisik agon berjalan. Tuh, apin fisik jeg matané jelek ini. Apa jangan dibalsan, makin telucet. Bah, né, né léak nista, né, né, né. Léak-léak, kalau matur, cek. Adi cek balsan, tuh, léak iki matané. Oh, benar, pang sing nepukin apa? Ah. Jadi kéné lah, yuk, nyang orang main. Oh, waduh. Lah. Banowati. Adi main yuk. Oh, kang bumi. Jadi kéné. Wah. Né, bersisané lah. Sisan apa né? Ané mau mati, mati tuh. Oh. Ini dia mau kalian, kalian, kalian lu hidup, lu hidup. Jangan nyalah ngelawan Ayu nah. Jangan ngelawan Ayu. Banowati orang lain. Siwan ini. Apa sisio? Nggak lengar mana? Kenapa? Lah. Nyalah. Doang, doang. Mata besi presker ke dia. Nah, engkén kok bisa di mana? Ada sini. Pasti nih kang lapor nih. Dia, Banowati. Nih, nih, ngaduk bumi ini banyak. Jadi gini caranya. Iya. Ini bosnya deket. Hah? Yén bo jani nabi deket, cang ada ci mesti ada perlawanan pasti mati. Raga kéngkén. Tangkil kan. Gusti Patih. Nah, tuh.